Enchanted Entanglement ass e kreativen an interdisziplinäre Projet mat Jugendlechen, wou mir de Sujet Klimawandel verschaffen a virun allem d'Relatioun zwëschen eisem eegene Wuelbefannen an dem Wuelbefanne vum Ekosystem, wou mir Deel sinn an an deem mir liewen. Innerhalb vun Echangen, wou mir duerch Beweegung a Schreiwen a mat der Stëmm geworkshopt hunn, hu mir eis eege Musek an och Choreographie kreéiert an dann hu mir dorauser ee Music Dance Video gemaacht. Et ass e Projet, deen ech fir aim geschriwwen hunn, also d'Fondation Écouter pour mieux s'entendre, an deen ech dunn a Kollaboratioun mam Musiker Sacha Hanlé, also och ënnert M-Lights bekannt, a mam Cinematograph David Laplan kreéiert hunn, preparéiert hunn an och ganz duerchgefouert hunn. Et ass eng Kollaboratioun mam Service national de psychiatrie juvénile du Kirchberg et d'Esch-sur-Alzette. A mir hu wärend 3 Wochen dëse Projet geleet, deen eeben aus Beweegungs-, Kierperwahrnehmung an Danzworkshoppen bestinn, ewéi och Liesmaterial an Informatiounsvideoen zum Sujet, déi mir gewisen hunn. Mir hunn du Froen aktiv a Beweegung, zu zwee, am Grupp oder am Schreiwe verschafft, wourauser Texter a Lyrics entstane sinn, an déi mir dann a Musek ëmgesat hunn an opgeholl hunn. Am Ganzen hu mer dunn zwee Lidder mat Lyrics an Texter kreéiert a si hunn och mam Sascha Soundscapes mat Instrumenter, Objeten a mat Elementer opgeholl. Mir hunn dunn eng Choreographie mat hinne kreéiert, déi zum groussen Deel aus hiren eegene Beweegungskreatiounen a Contributioune besteet an déi mir dunn an 3 Lokatioune gefilmt hunn. Dat Ganzt dréckt sech dann finalement an engem Music Dance Video aus an eben och an dësem Dokumentar iwwert dëse ganze Projet. It makes me feel sad and disappointed knowing that humans caused all of this. Ech si rosen an enttäuscht iwwer d'Mënschen, well ech dat net gutt fannen, wat si mat eisem Planéit maachen. It kinds of make me sad because some people don't wanna help the world or some people don't care what's happening. The future we are worried about But some don't care about what's happening in the world It makes me sad knowing that humans cause all this Using us as a credit card. Wir verbrauchen Wasser und andere Rohstoffe, als ob wir noch eine zweite Erde als Rohstofflager zur Verfügung hätten. Während dem Corona war weniger Schmutzgas in der Luft als vor Corona und da bin ich auch krass geschockt. Wir haben die Erde nur von unseren Enkelkindern geliehen. Die Dystopie aus Science-Fiction-Filmen ist Wirklichkeit geworden. Das Problem scheint zu groß, um es mit dem menschlichen Verstand zu begreifen. Ich fühle mich verantwortlich, was zu machen. I try to be positive, I try not to be the whole day my bed and I try to have some motivation. care of the oceans. Moments just for myself. Going into motion to be able to gaze at some motion to make my emotions feel like they are in slow motion. If I see the suffering of wild and free creatures in the oil contaminated oceans, it hits me like a blow. Then I have a total mess of emotions and I can feel anything but despair. Die Welt soll ein gesunder und schöner Ort sein. Klare Luft, wir wollen eine Welt mit Liebe. Wir wollen eine Welt mit Liebe, Vertrauen und Akzeptanz. Respekt ist mir wichteg, fir dass et eis gutt geet. Fir dass mir Spaass hunn. Fir dass mir Spaass hunn. I hope to make the earth a better place to live on a healthy planet taking care of the oceans moments just for myself I hope to make the earth a better place to live on a healthy planet rainbows water flowers. Jo, et huet mech am Fong schonn positiv erstaunt ze gesi wéi d'Saachen zesummekommen. Et ass e Piloteprojet an et ass déi alleréischt Kéier wou ech, an ech mengen jiddwereen deen un dësem Projet matgemaach huet, esou e Projet gemaach huet. Dat heescht, et war och en ambitiöse Projet, wéi eng Therapeutin gesot huet. Ech sinn awer frou, dass heiansdo, wann een esou eppes an d'Liewe rufft, dass et awer zesummekënnt an dass jiddwerengem seng Ideeën a seng Kontributioun dat Ganzt zesummebréngt am Fong. Et war flott ze gesinn, wéi si och faszinéiert si vun Technologie, eben och vun eben Ophuelen, Studio. An et war immens schéin, wéi mer op der Bühn waren a mat de Luuchten, mat de Projektiounen, war eng ganz aner Atmosphär an et war wéi wann se an enger Magic Box wieren, well et war op eemol eng ganz aner Contributioun, ganz aner Motivatioun dohannert an do koumen der och puer eraus, déi virdrun nach net esou erauskomm sinn. Do huet eng Participantin immens vill matgemaach, wou soss net wollt matmaachen an dass de Jeff. Huet eis och allguerten beandrockt mat sengen Beweegungen, wou virdrun nach net esou rauskoum a wou op eemol een wonnerschéinen Dänzer war a wou jiddweree begeeschtert war. Et war wierklech en magic moment an deem Moment, well well eppes geschitt war op der Bühn, wat jiddweree beréiert huet am Fong an och, jo, engersäits erstaunt huet, mee ech géif virun allem soen, et huet jiddweree beréiert. Et war och op der Bühn, wou vill Zesummenaarbecht war, also wou Duoen erauskoumen, wou se zu zwee an zwee geschafft hunn, wou se openee gelauschtert hunn, wou och eng Kéier zwou Dänzerinnen, wärend mir preparéiert hunn, de ganze Grupp geleet hunn a mat hinnen d'Choreographie duerchgefuer hunn an eben do och selwer Initiativ geholl hunn. An ech fannen, se sinn alleguerten immens erauskomm an deem Projet, all hir eege Personalitéiten. An dann de leschten Dag, wéi mer um Gaalgebierg waren, wéi de Jeff d'Kamera geholl huet a vu sech aus, aus senger eegener Initiativ och Interviewe gefouert huet, dat war nach den Top vun deem Ganzen, well dat war seng eege Contributioun an seng eegen Initiativ an huet immens gutt Froe gestallt. Wat wëlls de soen? Jo, komm mir maache Kommentar. Ok, jo ech stelle mer Froen. Wéi war de Projet fir Iech? De Projet fir mech war immens. Ech hunn alt erëm konnte ganz ganz vill léieren an hat eng wierklech cool Zäit mat Äerch alleguer zesummen. An wat mer am meeschte gefall huet ass, dass mer dass mer aus dem Näischt am Fong lauter Saachen zesummen erfonnt hunn an lauter nei Sounds zesumme gemaach hunn. Mir hunn komplett Lidder zesumme gemaach. Där hutt ultra schéin Texter geschriwwen, Dir hutt gesongen, Dir hutt Instrumenter agespillt an dat war wierklech, wierklech cool dat zesummen ze maachen. Wat huet Äech am Projet motivéiert matzemaachen? Ok, wat mech bei esou Projeten ëmmer interesséiert ass éischtens emol Leit kennen ze léieren mat deenen een zesumme schafft. An dann, wat ech extrem interessant fannen, natierlech ass am Ufank jiddwereen e bësse schei an jiddwereen ass e bëssen zou. An dann, wat mech extrem interesséiert dodrun ass, wa lues a lues d'Leit, wann mer eis besser kennen, dass e bëssen d'Schei fortgeet an dass mer dann alleguerte ganz oppen zesumme kënne schaffen an a wierklech cool Saachen wierklech vun Null aus erfannen an e richteg coole Projet entstoe loossen. Ok, wéi geet et dir? Gutt, mir geet gutt. Ui. Wat hat Dir geléiert am Projekt? Dass mer méi op d'Klima sollen oppassen an dass mer och aner Leit solle kenneléieren. Jo. Jo. Hues de eppes iwwer Beweegung geléiert, iwwer däi Kierper? Jo, ech hunn danze geléiert. Jo, an dës een sou méi säi Kierper soll fillen, wéi deen sech och fillt. Wat huet Iech am meeschte gefall am Projet? Am meeschten iergendwéi der Prozess. Sou unzefänken von so e bësschen ze sammelen, wat wat eis beschäftigt mit der Natur, mit der Ëmwelt, mit der Katastroph och déi elo geschitt heitzedags an dann dono dat Ergebnis wat mir elo hunn, mat wéi en sech beweegt zwëschen den Beem ganz am Schluss an zwëschendrën och fir ze fannen, wat sinn eisen eegenen Bewegungen auszeprobieren, einfach den ganzen Prozess. Sidd der gespaant fir op den Endresultat vum Projet? Mega, mega. Ech hunn esou verschidden Sachen do gesinn, déi déi ech lo, wat ofgezeechnet ginn ass, an ech kenn jo Musikvideoen, weess wéi dat ass, an hunn ech geduecht, Wahnsinn wat dobäi rauskënnt, sinn esou toll Bilder derbäi, jo. Ok, merci fir dësen Interview. Merci och. Ok, sou ech hat nach Froen. Wéi fills de dech? Ech fille mech déck cool. Wéi ass et fir dech? Wéi, jo dat ass déck cool. Dat ass och eise leschten Dag dowéinst. Dat ass traureg. Ja.